Nou bilten pour sa premye zour Novanm, bonswar e byenveni. Nou konmans avek bann gran tit. Trwa zonm i an detansyon lapolis e ekspekte pas ankour demen, swivan lanket e loperasyon ki lapolis in fer yer an relasyon avek rapor en lensidan kidnapping ki ti raporte avek lapolis. Zil Alphonse i premye zil pour vin preski otosifizan dan lenerzi renouvlab. Prezidan Danny Faure ti fer en vizit laba bomaten pour ofisyelman lans sa proze lenerzi renouvlab. Bokou dimoun in profit ozordi pour al simityer kot zot bann mor. Antretan, lotorite pe demann dimoun pour konsider lezot alternativ parey brile oubyen reservi latonm manm fanmir akoz en mank lespas dan simityer. Ansyen Prezidan Maldiv, Mohamed Nasheed, ki ti'n sov an egzil, in retourn dan son pei ozordi, la ki pei anba nouvo direksyon. Nou vwar nouvel an detay aprezan. Trwa zonm i an detansyon lapolis e ekspekte pas ankour demen, swivan lanket e loperasyon ki lapolis in fer yer an relasyon avek rapor en lensidan kidnapping ki ti raporte avek lapolis. Parmi sa bann dimoun ki pou pas ankour demen, i osi sa zonm ki, dapre alegasyon, ti'n ganny kidnap. Lapolis i dir dan sa lensidan, en madanm ti raport avek zot yer konmkwa i ti'n ganny en teks ki dir ki son partner ti'n ganny kidnap e ki dan sa teks ti osi annan mansyon ki sa group ki apel zot lekor The Syndicate. E dan sa ka, en madanm ti dir ki i ti'n ganny en teks ki ti'n dir li konmkwa son partner ki reste avek in ganny kidnap. Ou mari, nou'n kidnap li, e nou pa anvi ou al fer rapor kot lapolis. Nou, nou asosye avek tel group ou tel lasosyasyon, e si ou al lapolis, vwala ki pou arive, ou riske anmas en dimoun mor lo laport. Ler nou'n get konteni sa mesaz, i mansyonn sendika ladan, ki lapolis pe tret tre serye. Msye Toussaint i dir, swivan sa rapor, lapolis ti mont en loperasyon ansanm avek diferan unit, Biro Kont Drog, ANB e osi zofisye militer. E sa ti anmenn zot kot en lakaz Castor Road, kot zot ti vwar sa zonm ki ti'n sipoze ganny kidnap. Li in ganny trouve kot en lakaz, dan en lakaz, dan bann ver preski 11 er diswar. I ti paret normal, ti oke. Ti pe asize, dapre konpran, ti pe asize pe get televizyon. Ti en landrwa abandone oubyen en lakaz ki dimoun pe servi? Non, kot en lakaz, normal. E zis pa bliye pour dir pandan, depi avantyer ziska ler sa msye in ganny trouve, in napa okenn kontak ki'n fer avek okenn manm son fanmir. Msye Toussaint i dir dan sa loperasyon kot sa lakaz Castor Road, lapolis ti aret sis dimoun, an kontan sa zonm ki li menm, dapre alegasyon, ti'n ganny kidnap, me ladan trwa in ganny large. Sa msye i en dimoun ki posibleman li osi i dan sa serk an relasyon avek sa menas e sa kidnapping li menm. E ti a bon fer resorti ki osi dan loperasyon yer swar, i annan trwa dimoun ki arete an relasyon avek lofans sibstans danzere. Oke? Dan menm ka kidnapping sa? Dan kot loperasyon deroule, wi, an relasyon avek ka kidnapping. Prezimen i kanabis ki'n ganny pran. E sa msye ki ou dir in ganny kidnap, i annan kek pozisyon dan gouvernman oubyen i zis en dimoun ordiner? I pa en dimoun ki annan pozisyon swa status sa dan sosyete. Sa i vedir i pa en politisyen osi? Non. Pa sa ki nou konnen. Swa i pa afilye avek okenn politisyen? Pa sa ki nou okouran ziska prezan. Ou ganny fer krwar ou'n ganny kidnap, anvoy bann threats, rod lapolis, i annan en sarz kont li sa? Non, se pour sa rezon ki nou, nou pe travay, lapolis pe travay lo sa case CID, seryezman, e apre case pou ganny, akoz nou, nou annan konman advisor, swa konseye, dan bann ka legal, Biro Attorney General. Rezon ki lapolis in pran sa ka tre serye, tre serye, se akoz ler ou get sa teks, ou get sa mesaz, i napa preski nanryen diferans. Ou pe get en menm mesaz ki pe ganny sirkile depi avan. I annan keksoz levidans ki zot in anmase konmsi ki kapab dir ou pour dir sa sanmenm sa group sa? Lapolis pa'n gannyen okenn koksis, oswa morso restan dimoun, lezo, dan konteks. Me wi, lapolis in ganny en papye dan posesyon sa dimoun ki allege kidnap. Yeah. Msye Toussaint i dir ki sa papye ki zot ti trouve avek sa zonm ki dapre alegasyon ti'n ganny kidnap ti pe fer referans avek sa group Syndicate. Lo sa papye, sa group ti'n dir ki i annan serten video kont sa zonm ki zot pou fer sorti byento e osi serten laverite ki zot pou fer sa zonm dir. Msye Toussaint i dir ki baze lo sa teks ki ti'n ganny anvoye kot sa madanm, lapolis in kapab relye kot sa teks i sorti e ki i posib ki dan group sa bann dimoun. Me eski lapolis i santi ki i pros pou kapab aret sa group ki pe fer zot bann menas en pe partou? Napa nanryen posib, lapolis pe kontinyen fer son travay parey i devret ganny fer, avek resours ki i annan pour li fer, e eksplor tou bann posibilite, avenues ki i devret pran pour kapab met lafen ouswa trouv en solisyon. Fodre pa krwar pour dir lapolis i annan zis bann zofisye ki bet ouswa ki inyoran, parey persepsyon petet i la deor en pe. Non, lapolis i annan bann dimoun ki tre kapab, tre konpetan, tre profesyonnel. E se bann kalite dimoun ki zisteman lapolis ankor pe lans lapel pour vin zwenn nou. Petet motif par deryer sa lensidan? Parey nou pe dir ou, nou ankor pe travay lo sa case. E byensir, a lafen di zour, ki motif i pou bezwen monte. I annan koze ki annan en ex-zofisye lapolis oubyen ex-bodyguard Prezidan ki involve dan sa bann zafer? Pa sa ki mon okouran. Trwa zonm, an kontan sa enn ki dapre alegasyon in ganny kidnap, i ekspekte pas ankour demen an relasyon avek sa lensidan. Kanta sa madanm ki ti'n ganny sa teks, lapolis i dir ki i ti ganny kestyonnen apre ganny large. Antretan, lanket i kontinyen dan sa lensidan. Zil Alphonse i premye zil pou vin preski otosifizan dan lenerzi renouvlab. Sa i atraver proze pano soler ki'n konmans fonksyonnen an konbinezon avek sistenm batri. Bomaten, Prezidan Faure ti vizit sa proze. I ti akonpannyen par Minis pour Lanvironnman e Lenerzi, Wallace Coxgrove, Minis pour Finans, ki osi en manm Board IDC, Maurice Lousteau-Lalanne, Chairman Board IDC ek Sef Egzekitiv IDC, Glenys Savy. Msye Savy i dir ki lo sa proze pano soler pe fourni preski 90% elektrisite ki sa zil i bezwen. Avek sa konbinezon solar, elektrisite soler avek en pe batri pour store lenerzi pour servi aswar, nou arive en lefikasite apepre 90%. Setadir apepre 90% nou elektrisite lo zil i pou green energy. Tandis ki si nou ti annan zis soler li tousel, pano soler ki al direkteman lo nou grid, nou ti pou ariv apepre en 20%. E si nou sey desot sa 90% pour nou ariv 100%, le problenm se ke sa kou batri i vin telman ser ki i pa vin vreman efikas, nou perdi lefikasite. Me sertennman, mon krwar avek bann devlopman batri ki pe amelyore, son pri pe desann firamezir, nou ava ariv en staz kot evantyelman pli tar nou ava azout ankor batri e nou pou ariv preske, si pa 100%, lenerzi pour soler. E nou pou annan en reportaz detaye lo sa size dan enn nou bann prosen bilten. Lekol primer Perseverance in vin premye lekol dan pei pour benefisye avek en proze akwakiltir ki apel aquaponics. Sa proze i en partenarya ant bann klib Wildlife Sesel, Liniversite Sesel, O Komisyon, eskize, Ostralyen pour Sesel, ki baze Port Louis Maurice, avek Minister Ledikasyon e Resours Imen, avek Gemplus, ki ti ofisyelman lans sa yer. Son lobzektif se pour ogmant sekirite alimanter avek disponibilite delo dan Sesel atraver devlopman bann teknolozi lagrikiltir ki pran kont klima. Sete atraver zes koup riban ki Head Teacher Lekol Primer Perseverance, Madanm Bernadette Maria, e O Komiser Lostrali pour Sesel, Madanm Jenny Lee, ti inogir proze aquaponics kot sa lekol. Sa ti dan prezans plizyer envite ki ti enkli Konseye Spesyal dan Minister Ledikasyon, Madanm Merida Delcy, ek Sekreter Prensipal pour Lagrikiltir, Msye Antoine Moustache, bann partener dan sa proze, ek serten staff e etidyan Lekol Primer Perseverance. Sa proze aquaponics ki anba Shade House, i en konbinezon akwakiltir ek hydroponics. Parmi son bann benefis se ki plant i pous pli vit, leti ek bred par egzanp i pran 2 a 3 semenn pour pare. E sa en proze ki la, i zis bon pour lekol ek lakominote. E plis nou pe koz lo kote climate change, sanzman klima, water scarcity, bann keksoz koumsa, bann konponan ladan. Alor si zanmen nou get sa proze, i en kantite keksoz pour fer avek demand of food dan lefitir. En fason pli manze pli healthy, pli organik, se sa sistenm ki la, sa sistenm akwaponik. E li akwaponik li, i parey hydroponik. Zis ou tir sa versyon fertilizer ki ou pe pran, ou pe met dan direkteman, ou pe inject dan sa plan, lo en bed gravye, ou ranplas li avek pwason. E tou sa bann waste ki sa pwason in prodwi li, i vin sa nutrients pour sa plan. E li sa pwason i benefisye avek delo prop ki ganny filter dan sa bed gravye. Ler mon pe koz lo ekonomik, ler nou pe koz lo coral reef, nou losean. Ki kantite bann farming ki nou pe fer avek fertilizer ki pe drain dan nou losean. Alor sa i kapab ganny redwir. Alor i en marketing niche li menm, i en stratezi ki pe ganny devlope. O Komiser Ostralyen pour Sesel, Madanm Lee, in dir ki son gouvernman in byen kontan pour finans sa proze ki inovativ e reponn bezwen lakominote e ki osi an liny avek devlopman soutenab. We're delighted that this project, working with the Wildlife Clubs of Seychelles, is focused around improving food security and water availability in innovative ways. And projects like this one that use climate-smart agricultural technologies such as aquaponics are really great examples of how non-government organisations can work together with schools and with researchers and academia to support the achievement of what we call the Sustainable Development Goals. Lekol Primer Perseverance ti'n organiz en seri performans e prezantasyon pour akey lansman ofisyel sa proze. Our school is honoured to benefit from such innovation. As Perseverance is a newly reclaimed island, this will give the opportunity to both pupils and parents to become auto-productive. Pupils will definitely incorporate agricultural knowledge in their daily savoir-faire, which will surely enhance their skills towards developing the available land in future for food security. We are convinced that in future, Perseverance will be a village where the youth will take pride to produce their own fruits and vegetables in their backyard. Nou'n swazir sa lekol akoz enn se ki i annan GEM Plus la, i deza annan en kominote Perseverance an mouvman isi, e zot deza pe plante isi. Alor, sa lekol osi i pli secure. Apre mon pe mazin Perseverance i en gran kominote. Alor, i en model pour bann dimoun dan kominote pour zot vin isi, pour zot war sa. E ou konnen pour dir landrwa i en pe fermen kot zot, zot kapab dan kwen. Ki vi ki Perseverance osi i pa anler, i pa napa bann flat, i plito low, tou bann lakaz i anba, ki zot kapab sey fer sa dan kominote. Se sa ki nou swazir isi. Apre lekol osi, i pa zis sa lekol, mon annan lezot lekol, ankor senk lekol ki mon pe an target pour nou met li ladan, e rod ankor finans e propaz li dan tou lekol, si posib. I annan apepre 445 mil roupi in ganny donnen, e ladan i pou entirely pour lekipman, magazin pour Wildlife Club, en manual pour devlope anba sa proze ki nou kapab servi pour kontinyen fer li. Msye Nelson Renaud i en fermye ki deza pe fer aquaponics e i pe osi ed chairman bann klib Wildlife Sesel avek sa proze. Nou fer li vin en realite la, e ek letan parey mon dir, mon anvi i al pli lwen ankor, i al dan laferm byento. Aquaponics i en teknik ansyen ki ti ganny pratike La Meksik e ki'n aprezan ganny modifye. I bon sirtou pour kiltivasyon bann legim ver. Bokou dimoun in swazir ozordi pour al netway latonm zot bann manm fanmir ki'n mor. Sa i an preparasyon fet de mor ki tonm demen, le 2 Novanm. Me bann zofisye responsab bann simityer in dir ki zot in estimen ki pli gran simityer dan pei, Mont Fleuri, pou plen dan ankor apepre en an ou plis avek lakantite to lanmor. Zot dir ki dimoun i devret konsider lezot alternativ parey brile oubyen reservi latonm manm fanmir. En gran nonm dimoun in vin kot simityer Mont Fleuri ozordi pour penn, netway e retir bann zerb ki'n pouse otour bann latonm. Julina Dugas, ansanm avek lezot manm son fanmir, i parmi bann ki'n swazir pour vin repenn latonm son pti frer ozordi. I annan 7 an depi ki son frer in mor, me sa pa anpes li ek son bann manm fanmir pour vin rann li en vizit tanzantan. I zot lafet, Nou aranz zot, nou osi nou fer zot zoli parey. Apre, nou pa kapab vin zis fet demor. Nou vin toultan. Ou ankor mazin zot, zot la ansanm parmi ou, kanmenm zot in mor. Menm si ozordi i lafet Latousen, me non pa lafet demor, bokou dimoun i dir ki zot in swazir ozordi akoz i en konze piblik. Pour bokou dimoun, netwaye e remet fler lo bann latonm i en fason pour zot montre zot gratitid anver bann ki'n mor e osi fason pour montre zot ki menm si zot nepli la, i annan dimoun ki pe mazin zot. Papa i pe al ganny 2 an Desanm. E le sel zour ki mannyer nou travay, mannyer mon msye travay, apre mwan osi mon dan mon zour off, nou swazir ozordi, akoz mon pa pou ganny en lot letan. Nou granmanman ki la ater. Actually, nou manman Sonyen. I fek mor lannen pase. I pe al ganny 1 an le 27 Novanm. So, laplipar ditan toulezour nou vin war li tou le mwan. I vreman enportan pour nou. Akoz i dan nou lavi toulezour. E nou mank li en kantite. Toulezan mon abitye fer li, wa. Toulezan mon get mon papa, mon get mon manman, anmenmtan mon get mon madanm tou. Mon madanm fek mor depi Avril. Tou kou bezwen mazin zot. I still like. Mazinen zot in ale, non, still, i ankor pe viv li. Ou pa war li, be i la li. Avek lakantite dimoun ki pe mor toulezan, sa i fer ki lespas dan bann simityer atraver Mahé ek Praslin i limite. An se moman, simityer Port Glaud, Takamaka, Anse aux Pins, Cascade, Glacis ek Bel Ombre in fini plen. Direkter Egzekitif Lazans Servis Simityer, Yvette Anta, i dir ki gouvernman i deza okouran sa sitiasyon e antretan zot pe ankouraz dimoun pour brile dan plas antere. Akoz brile i kapab ouver, anter de trwa dimoun dan menm latonm, tandis ki pour anver en lekor, i pran ou plis lespas, ou kapab anter de lekor dan en latonm. E gouvernman de son par, zot bezwen apply pour ganny en lespas avek MLUH, e sa pe ganny fer an se moman. Madanm Anta i dir ki si lakantite dimoun ki pe mor i reste parey ouswa i ogmante, dan 2 an, simityer Mont Fleuri pou'n fini plen. Nou kontinyen avek lezot nouvel nasyonal. Pour sa dernyen 3 mwan, nef madanm Seselwa aze 40 e plis pe antrennen pour premye konkour labote Miss Glam Seychelles ki pou fer Sanmdi le 3 Novanm, e sa pou dan en sware gala kot lotel Berjaya Beau Vallon Bay. Bann kontestan in pas atraver diferan sesyon preparasyon ki'n enkli spor, konfidans, catwalk, etiket, antreprenarya, kozri par Minister Lasante e plizyer sesyon lanmod. Bi sa konkour se pour donn bann madanm Seselwa plis konfyans e abilite pour zot demontre zot talan. An se moman la, bann madanm i an plen preparasyon pour donn Sesel en spektak inoubliyab Sanmdi swar. Tiket i an vant pour Poppy Ball, en levennman ki fer tou le 2 an pour anmas larzan pour bann veteran militer lager mondyal. Bann organizater pe fer bann dernyen preparasyon pour sa dinen ki pou fer kot lotel Avani, sa i pour sa Sanmdi. I ekspekte annan 300 envite dan sa dinen ki kout 1500 roupi. Pandan sa sware, pou annan en lavant alankan. Sa lannen, sa sware pou koensid avek komemorasyon laniverser 100 an larmistis depi ki Premye Lager Mondyal ti fini an 1918, kot anviron 350 solda Seselwa ti mor dan sa konfli. Tyermenn Komite Lorganizasyon Poppy Ball e veteran Larme Spesyal Grann Bretayn, Roy Fonseka, i dir ki sa fler poppy ki dimoun i met lo zot lenz i en zes senbolik. Zot pou war nou pe vann poppy pour sey raise en pti pe larzan pour bann ex-servicemen. Selman vreman, sa poppy la, zis pour pran en moman pour reflesir e pans lo nou bann ex-servicemen ki pa avek nou ozordi. Dan sa lepok, ler Sesel ti kontribye dan Premye Ger Mondyal, ti annan en kantite soufrans dan nou pei. Ti napa bokou manze ki ti vin Sesel, so ti annan en kantite soufrans. E sa en keksoz ki nou bezwen toultan mazinen ki Sesel pa tousel dan lemonn, e Sesel toultan bezwen konpran ki pe arive dan lemonn, ki bann lafors, ki bann politik dan lemonn, akoz nou, nou en pti pei, me selman nou depan lo legzistans, lo koneksyon avek lemonn antye. Lapolis pe demann Msye Steven Laval, aze 34 an, ki reste Port Glaud, pour silvouple kontakte son fanmir oubyen kordgard pli pre irzan. Nenport dimoun ki'n trouve oubyen ki konnen kote Steven i ete, silvouple kontakte kordgard pli pre. Dapre en manm son fanmir, dernyen fwa ki Steven ti ganny vwar ti Dimans le 28 Oktob, well, le 28 Oktob ver midi. SBC i enform son bann telespektater ki resevwar sinyal televizyon nimerik Pointe Zangi Praslin ki son transmisyon DTT in repran aprezan. Me par kont, nou ankor pe ganny serten problenm teknik avek nou sistenm analog e nou ava gard zot enformen ler tou keksoz i retourn normal. SBC i remersye ou pour ou konprenezon e ou sipor kontinyel. Nou pou retourn isi Sesel kot nou pou vwar bann aktivite ki annan dan kad sa 33enm edisyon Festival Kreol. E enn bann poet Seselwa, Andrea Mounak, in ganny onore. Sa ti atraver en sware literer kot bann diferan poet avek artis in fer bann resital ek lenterpretasyon son bann poem. Sa i form parti bann diferan aktivite Festival Kreol. I fer 48 an ki Andrea Mounak pe ekri poem. Enn son poem prefere ki in ekri se Lenfinite Lanmour. Les mwan ekri ou non avek en bren lerb anpwazonnen, kot personn, me selman ou, avek en kokiy ki'n fele, i a kapab vin efas sa dernyen let alfabet. E la, si bann fler pa konmans fletri, mon espere. E la, si bann fler pa konmans fletri, mon espere. Avek en bren lerb anpwazonnen, mon ekri ou non lo pwatrin byen listre, ki konman en siny konsolasyon, nou lanmour i a ganny dekri dan lenfinite. Msye Mounak i dir ki i fyer pour li ganny rekonnet pour travay ki in fer. I ganny enspire par bann sitiasyon dan lemonn e menm dan lasosyete. Lanmour i egziste pour tout limanite, tou pei, tou larelizyon, tou political, you know, tou ras. Se lanmour ki sa main plant, ki sa main plant ki kapab fleri, fer fleri sa bann valer, si ou le. E Lenfinite Lanmour ti selman enn parmi bokou lezot poem ki bann artis ek poet ti resite yer swar. En poet, en vye, vre, vre poet. Me lekel sa personn? En levantay poem, en rekey byen kalkile. Kreol, Franse, Angle. Pasyonnen par langaz, ouswa senpleman doue e natirelman konn zwe ek mo. Parmi bann poet, ti annan bann ki pa ti konnen lekel i Msye Mounak, e dan zot poem, zot ti pe rode lekel li. Lester Augustin ti parmi sa bann poet. Fransman, mon pa konn li, sa poet. E dapre konpran, mon konnen pour dir en gran poet ki'n ed bonpe poet, konmsi vin poet konmsi ozordi. E mon bi se rode lekel li e konnen lekel li. John Lajoie, li, i ti pe sant detrwa bann poem ki Andrea Mounak in ekri. Kartouch i enn sa bann poem. I koz lo bann krim ki annan dan lemonn, parey zenosid. Le sang chaud des innocents, la septième des victimes. Ils s'en foutent totalement de toi et moi, de tous les autres. Msye Lajoie i dir ki i'n santi li tre onore pour li kapab met enn bann poem Msye Mounak an sanson. I annan bokou zenosid, i annan bokou dimoun, bann zanfan pe perdi paran, manrmay, bokou zot pe perdi en kantite keksoz. Zenosid pa zis touy dimoun, me menm dan diferan kalite keksoz mon kapab dir ou, par egzanp, mwan mon kapab dir zenosid i osi drog osi, ou nenport kwa ki keksoz ki arive. Sa sware pour onor Msye Mounak i en aktivite ki fer toulezan, kot enn bann personnaz ki'n kit zot mark dan literatir Sesel i ganny onore. Kordinatris progranm pour sa aktivite, Stéphanie Joubert, i dir ki sa aktivite i donn sa poet son moman glwar. Dernyen ler la, mon war pa bokou keksoz ouswa ki nou'n tann nonmen lo li. Alors nou dir, pourquoi pas? Msye Mounak la, i en poet, son laz i en pe o, e nou pa pou esper ler in fini kit nou pour nou onor li, nou dir, pourquoi pas nou onor li sa lannen? Dan en lokazyon koumsa, ou otomatikman ou santi ou fyer, kwa. Premye fwa i arive dan mon lavi kot mon ganny rekonnet pour mon travay ki mon'n fer. E mon mazinen tanto i pran lokazyon avek, zisteman avek mon bann konpanyon artis, pour donn mwan sa loner, anmenmtan i ava en lankourazman pour zot. Lezot aktivite dan kad Festival Kreol, i sa mayaz tifin, i en lot aktivite popiler lo sa kalandriye, sirtou parmi sa kous popilasyon pli aze. Sa lannen, se ti de manm lekipaz avyon Emirates ki'n ganny selekte pour sa seremoni ki pour plizyer lannen konsekitiv pe fer kot Sant Kominoter Beau Vallon. Minis pour Kiltir, Max Dumondor, e Minis pour Tourizm, Didier Doglé, ti parmi bann partisipan oubyen envite kot sa aktivite, e sa ti Dimans pase. Parey tradisyon, sa mayaz ti demar avek en laprosesyon ki dan sa ka ti sorti kot Makoti pour desann kot Sant Kominoter Beau Vallon. En seremoni ki byensir ti atir lezalan e lepasan. Sete Jad, en Libane, konman nouvo marye, e Marilia, en Kroat, konman nouvel marye, ki ti ganny loner pour selebre zot maryaz dan sa en edisyon tifin. Jad e Marilia ti'n marye sivil de zour avan isi menm. I annan 5 an ki zot ansanm e zot travay konman cabin crew abor Emirates. Zot in vin Sesel omwen kenzenn fwa dan kad zot travay e plizyer fwa an vakans. Sa zenn koup ki dir zot byen kontan Sesel ti'n ganny selekte par STB e Cinea parmi plizyer lezot koup etranze ki'n fek marye isi. Zot paran e lezot manm lafanmir, osi byen ki serten zanmi ti osi prezan pour sa seremoni. Well, I didn't have a choice. The wife made the decision. Now, we came here a couple of times before and we really loved it. So I think we took a decision because it's part of our favorite country, favorite islands. It's a beautiful island, Yeah. Mahé, Praslin, La Digue. We love diving here. This is our third vacation here. My family, it's the first time. His family, his mom, it's second time as well. We were coming here by work as well, so we really love the island. We live, like, we love the chill way of life. People are chill, Relaxed. Everybody nice. Everybody's enjoying, full of Lovely. love. Yeah. Lovely surrounding, beautiful culture. So yeah, we picked it. Ler ti ariv lemoman pour sant romans e fer diskour, manman garson osi ti annan son pti diskour. We are to celebrate the 33rd Creole Festival. And I would like to say thank you for giving us the opportunity to be part of it. The only thing I can say, it is really wonderful, and everything is wonderful. Thank you for the friendliness of the people, the beauty and the diversity of your culture. Tifin i en fason selebre maryaz oubyen lezot lafet ou rasanbleman dan en fason tradisyonnel, kot selman bann pti manzay oubyen snack ki ganny servi, enkli lavyann roti. Me tifin pa pou konplet san sa fame konfitir papay tournen. Se tou ki annan tifin, se en pti repa leze. Vwala. E prezan ler nou konnen i annan bokou etranze ki vin marye Sesel, nou dir, nou panse, nou dir, be akoz nou pa aprose bann lazans, STB par egzanp, avek bann lotel, i annan en kantite lotel Beau Vallon. Gete kot, si i annan bann koup ki ti a enterese. E vwala kot in ganny sa nesans, ki'n vin sa maryaz etranze. Sa maryaz ti osi tre spesyal pour Jad, ki ti'n fet son 33enm laniverser zis son lavey. Menm si sa koup in byen apresye sa seremoni, zot santi ki bann preparasyon ou konsey ki zot in gannyen lo lafason sa levennman pou deroule ti bokou pli konplike ki larealite. E zot annan sa pti konsey pour bann organizater. Like for us, when we wanted to do something, at least we need to see what's the schedule before. But to be honest, when we came here and saw it, how is it on the ground, it was perfect. It was extremely perfect because we were a bit skeptical at the beginning because we don't have the A, B, C, D, E to, you know, to follow, but we don't need it. So I think stay like it is, keep it like it is, everything is really amazing. Annan dimoun ki pou dir si byen, si pa byen. Selman mwan mon satisfe. Nou'n fer li konmsi, ou konpran? Kat pat, bwete, selman in arive. Yeah, that was nice. We didn't know what to expect because you didn't tell us. No, but we didn't know much what to expect. But it was really lovely. You could see the people coming up from the houses. Everybody's waving. The cars honking for us. People are saying congratulations here and there that we don't even know. It was amazing. En maryaz tifin ki'n sirman tre byen ganny apresye, menm si Jad e Marilia pa'n bezwen esper minwi oubyen atann petar. E parey tradisyon, yer swar ti annan Bal Bobes ki dernyen aktivite pour termin Festival Kreol. Sa ti fer dan de landrwa kot NSC Hall avek restoran Seafront kot Sant Konferans Enternasyonal. Labitid, sa bal i fer Lenstiti Kreol, me sa pa'n leka sa fwa si akoz lenstiti anba renovasyon. En bon nonm dimoun ti'n desann pour al danse e selebre dan sa aktivite, e bal in ale ziska, in konmans depi 8 er diswar ziska 6 er bomaten. E nou lekip ti fer en letour dan toulede landrwa ver minwi e nou anmenn zot en pe lanbyans. Mon byen kontan pour selebre sa bon mwan, mon aniverser tou, mon byen kontan pour selebre. Mon aniverser 18 Oktob, e dan mon mwan tou, mon kontan pour selebre mon aniverser. Lanbyans pa mal, kanmenm napa bokou dimoun, konmsi ou kapab danse, amize ansanm. Pa lo la, ozordi napa bokou dimoun. Lanbyans i bon, selman i tro rar. Bon, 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 bon. Lanbyans fantastik, bon, be normal, ya. Apresye byen, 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 byen. Lanbyans pa mal pour le moman, me byen amize. Mon pe enjoy. Mon pe defoule. Vreman. Se la osi ki nou bilten i terminen. Annou vwar bann pwen prensipal sa bilten. Trwa zonm i detansyon lapolis e ekspekte pas ankour demen, swivan lanket e loperasyon ki lapolis in fer yer an relasyon avek rapor en ensidan kidnapping ki ti raporte avek lapolis. Zil Alphonse i premye zil pour vin preski otosifizan dan lenerzi renouvlab. Prezidan Faure ti fer en vizit laba bomaten pour ofisyelman ouver sa, lans sa proze lenerzi renouvlab. Bokou dimoun in profit ozordi pour al simityer kot zot bann mor. Antretan, lotorite pe demann dimoun pour konsider lezot alternativ, parey brile oubyen reservi latonm manm fanmir akoz en mank lespas dan simityer. E ansyen Prezidan Maldiv Mohamed Nasheed, ki ti'n sov an egzil, i retourn dan son pei ozordi, la ki pei anba en nouvo direksyon. Pour ou ki'n swiv bilten, mersi, ziska laprosenn fwa.